Anggu dang bahayeti rikimatan da bata patua pangarangiango rukuna na pamaringo eti la kanal YouTube YKB GKI TV dang napulung na padihan da la rehiyana welingo la buku wasiat na pingina yappa pemandunya na palitamo weling lahurat Imbrani na kaudah kambulu na mata tayo kambulu dan bulundu na mata tayo kambuliwana na pamanginjirunda dia duyaka lamata tayo kambulimana nama wana dia batunanu matawa ka ambut ambota du damonumi na du ya kadai mumami la pawai na damu manapa na undang ang buhanggula tamu na miriya karitu ya kanambat andaka palita hinde ningu apa mahambila ninda kala banar la kondar da tapi hamuanya pa nangya pamiangunda dangu da tapi anya pa nangya pandau lawihinda nangya pa hanggangunda ya kata parumputungu la papangga la kapatangu lupangu maka batahan jaliru kita menjurang upatua bukulu taka jaka dia hambilan naka talungita mayaka nangarangiana raka nya palida ang buhangu latamu na imiriyo peritu na matulih ya na huratu Imbarani yan na peluahnya na manjara tundungu angkiku lain karitu da uku hunggurangga nanya nama parata papambiatamu ladalu perhayan ya kan dia na undungu na wai perhayana lupangu banang bata yetina hina dunjakunya na perhayana yamiu nanyaka na luri hina kabeli laluri tambah malu ang buhangu latamu na imiriyo karitu ya batuna na luri lupang ubadi bahanina bana tambah orang na perhayan da lai karitu na mahilimai beli wang talu manarana yedu yaka bata pemandung etika nandingu laluri perhayan da bandata riangga bata yetina la pemandung da etika nandingu mambotuma haruya welingu langalandanya namalanya bu nu gigi hamanaka hita kaparu bata pemandungu eti perhayana pemandunya nawai dangu na perhayamu baberi palita mahandara kuya langarangia lurimu lama kapata ang buhanggula tamu na imiriyo karitu ya kandana duru na palita wai perhayamu lupangu maka bandau ngalangu papinya na pangiamu dangu bandau ngitaya nangarangiamu ya kahanina bana duru na palitamu mungalangu la peluri nunjuya nangarangia tanji hina kaluanga dangu hina manjaku etimu la lurimu kanyuru na pawua nanggau di Allah amin hupu tunu na padihan da larihi na yana abu barobadu lapa like subscribe dangu matawa bata pangalanya na padihan da larihi na yana la angumbuhan da bunda ba katau nama pawai lainir dangu nama rinjungu la patanda ya imiri karitu kanado nyuta bata marangga pandulangu la dalu bata bobaria na pulu na miri dangu ang buhanda la YKB matawa kana papurunda wai mangulung wai marimu welingu lai miri yehu karitu
Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990 450 305 2990 atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.